Ompung. Asa lam marbisuk hami gabe jolma na malo, mamora hami di angka partondion, mamora hami di haporsuhuton on. Na mangido do hami sahalam, Ompung, asa marsatia ma ho nian, Ompung, tu Ompunta Mulajadi Na Bolon. Asa tulus saluhutna angka na pinangido ni angka pinomparmon na ro sian pangarantoan tu bona pasogit on, Ompung. Sahat ma saluhutna tabi ni angka pangaranto na sian pangarantoan manang di dia pe maringanan. Hami ma na sahat inganan on di apala bagas sadari on di parnangkok ni mataniari, Ompung. Asi ma tong roham, Ompung. Marsatia ma ho martonggo tu Ompunta Mulajadi Debata. Asa patulus saluhutna angka langkanami di pardalanannami manang di dia pe hami maringanan. Saluhutna hami pomparan. Tarlumobi ma angka natuatuanami na tinggal di bona pasogit, Ompung. Tongtong do nami dongani saluhutna angka pinomparmi. Lam tambai ma di hami angka pasupasu. Asi roham, Ompung. Pasada hami saluhutna, Ompung, angka pinomparmon na di tano parserahan suang songon i na di bona pasogit, Ompung. Asi ma roham, Ompung, pasahat ma saluhutna, marsatia ho tu Ompunta Mulajadi Debata.